1,000 naira. Tẹ́ bá wá fẹ́ sọ pé 1,000 naira lédè Yorùbá ẹ ní ẹgbẹ̀rún kan náírà. Kí ni mo pè é? Ẹgbẹ̀rún kan náírà òun ni 1,000 naira lédè Yorùbá. 500 naira ló tún tẹ̀lé, òun ló pọwọ́ lé ẹgbẹ̀rún kan náírà. Bọ́ọ̀lù ṣe ń pè é 500 naira lédè Yorùbá òun náà ni ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀ta náírà. Ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀ta náírà. Bẹ́ẹ̀ ni àwọn kan sì máa pè ní àpò méjì àbọ̀. Àpò méjì àbọ̀. Owó tó tún pọwọ́ lé ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀ta náírà òun náà ni 200 naira. Ètò olóyìnbó ń pè ní 200 naira. Kí ni 200 naira lédè Yorùbá? Òun náà ni igba náírà. Igba náírà tàbí kẹ́ ẹ pè ní àpò kan. Àpò kan. Àpò kan. Owó tó tún